You be our member now. Na man you be. Assurance cover you 24/7. We dey for you. You understand? Hey, yo, Tommy, give am your rotation. Na me, AKA Babylon. What must be, must be for the ship to sail to Panama, hanging leg with Obama. You dey hear me? Abai, talk wetin you talk. Okay, I say. I say repeat wetin you talk. You dey jones. Na me, AKA going to Babylon. I buy shawarma, heading to Salama. Now meet Obama, we get the shawarma. I give am the shawarma. Sleep in the cap. Sleep in the cap. Abai, die. Hey, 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 everybody cease fire. See, Abai, you gotta say be member now. If not this your fuck up, eh? We for treat am 2 seconds. Nonsense. Now we be our member now, eh? Tell us, wetin make you join us? Bros, the reason why I come join this cult be say one boy wey be cultist don collect my girlfriend, and I love her well well. Now I say make I come join una so that I go go collect back my girlfriend wey I love. End up, baby. Who goes that mansion now? Who goes that mansion for this town? Na this side wey go, na this side. For that spot, What's wetin I do now? Wetin I do? Die! Hey, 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 Iron Bender, cease fire. Everybody cease fire. Aboy, you see that nigga collect your banny, eh? See that nigga move your banny. Anywhere sight am, come update us. We go match am. We go collect water, water for this town. No worry. You be our member now. Assurance cover you. Hey, we dey together. Bros, I don see that guy wey collect my girlfriend. You don see am? Yes. Hey, yo, he be one of us now. Assurance cover you, no fear. Drag that guy come here. Ma drag am come. Drag am come here, we dey for you. No fear, no shaking. Assurance cover you. Let's go. This man. Respect, respect. Shebi dem say dem dey call me senior man. To tell the level wey I don attain, the cult wey you join, I don join am. You see that my girlfriend, you go give me. You dey hear me? You dey hear me? Ah boy, no be you be senior man now. See senior man here. How you take be senior man? This guy na be senior man for the overall cult. And this my own cult there. Break out from their own cult. And we dey give salama to am. Na carry am come here. I want for you o. Why you dey do like this? Why you come make me join una cult? Why you know say una cult na small cult? I no dey like this kind of stuff. Let me explain. For example, as Redeemed Christian Church of God dey, Adeboye na him be the whole general overseer. Na so this senior man be the general overseer for the whole cult. We dey pay salama to am. We dey like parish pastors. Senior man, sorry. Boss, no vex, no vex. Dem no tell me. I tell you, see all these boys, they allow me come join, must respect, respect. Hi! This guy get mind o. You go drag GO, come meet parish pastors. Hi! Una tell me say na small cult I join. You see the way you take drag am come here. Take like that, drag am go back o. Okay, better. Boss, no vex. Come dey go. Hey yo! Dem no dey drag senior man for shirt na. But na you say make I drag am now. No be you go drag am. As e dey now, you suppose go buy one squadron, big bottle, and two female goat. Na those female goat go drag am comot as him dey drink the squadron. Him mind go dey. You go dey drag senior man for shirt. Dem no explain all these things to me when I dey join this cult. Man up for senior man. Crazy. Sabinus Live in Abuja, going down on Sunday, 30th of July, 2023. Venue, Transcorp Hilton, Abuja. Tickets are available. Regular, 7,000 naira. VIP, 20,000 naira. Gold table, 1 million naira. Platinum table, 2 million naira. Online tickets are available at www.tellerafricatickets.com.